ngasi numida wairam phong ki ba tongan tongan ba manipuri si phong sing digi maru oi ba I pau sing khongat charaga manipur top channel gi maike digi myam na thamjagi ahanbada state ki thak to oja sing gi numit pang thokre afaba khunai ama sembad oja sing gi thaudang chawi chief minister afaba khunai ama sembad oja sing gi thaudang yamna chawi haina manipur gi chief minister nongthongbam berin singana phongdokre ngasi manipur sarkar ki education department sinduna konung mamang da leiba city convention center da pangthokiba oja sing gi numit thoramda athoiba mithunglen oina saruk yaraduna chief minister en berena wapam asi phongdokhibani afaba khunai ama semna bo hotnabda asauba thaudang loriba oja singna anauba wakhalon puthokhtuna tungi yumburel singbu afaba lambida lamjing lam takpiyo oja haiba sinpham asidagi henba atopa sinpham ama leite oja singna lawriba thaudang se aikhoi khuduk mangna ikai khumna famthoe oja singna sutungi yumburel singbu afaba maikai da lamjim lam takpiyo haina so appeal tawki thauramdugo mari lainana chief minister nongthongbam beren singan oja singna lawriba thaudang bu ikai khumna bu utpaga loinana thagat pa phungdokhi oja mapanda state teachers award piduna oja singbu ikai khumna bu su utkibaga loinana lairabagi pankhai makhada leiba college ki mahiroi singda smartphone gi khudong sa pinaba chief minister college mahiroi I support scheme amasum sahi ahumdagi sahi mapan fob gi manungda leiba angang singda sanaba education fonanawagi panamda national initiative for proficiency and reading with understanding and numeracy nipun barat haiba amasu launch tawki haina pawshin makhatana phongdorakli atopa paw amana education department gi transfer policy da samamnaba mek sengdaba kya thengnare union education department gi transfer policy da samamnaba mayek sengdaba kya thengnare haina all mitai pangal student union of manipur na phongdorakli union asigi publicity secretary na thokpa sirol amada handak tg higher secondary school transfer lakpa vice principal amabu amuk transfer to haibisi maram sade sarkar gi niyam gi matung ina transfer to bugi matam sudri adugi sumathakta general transfer to busu natabada education department gi leijariba transfer policy gi sana kanglon ngak tana niyam gi wangbada tg higher secondary da transfer lakpa supnagi thamanga khakta ngairiba vice principal DDO gi sar supuryo ozama bu class 11 gi admission kana satharingai marakta khudakta transfer tawba haibisi niyam gi wangwadagini amasum sarkar gi thoksil maram sade maroina government education department fagat hansi haibigi pandam leibanina transfer policy gi asumba kanglon ama white paper puthoktuna miyam gi samamna bako ongadabani quality education puraknaba mangjil thana sangsinana bo hotnabada oja haibisi yamna maru oibana sarkarna su niyam gi wangmada amuk hana oja transfer thok toksin tawdanaba education minister gi pukning singsilakli atopa paw manamo people's task force for covid-19 na third wave laktringi mangoinana laingakta wafam kya thamlakli ireibak iramda manipur gi hauji oiriba covid-19 gi tangkak tanja sigi matangna khananai nabagi tanja ama lawjaboina people's task force for covid-19 gi maiki digi laingak mafamda wang khara miyamda khangna media gi khutangna thamjari people task force for covid-19 gi convener bk moirangsa na khuyek piduna thadorakpa sirolamada manipur covid-19 gi third wave si kadai digi lakadabano lakadoriba third wave si covid-19 gi karamba bereno lakadoriba third wave si magi state adudagi poksarakadaba atopa beren amagi webla natragana hanadagi naduna lehoriba beren adugi amuk masing yam thorakpadura natraga atopa state ki lakadobra miyamda mayek sina khanganpham thoktabra atopa state gi atopa beren ama lakadaba oirabadi section tharang lokhatpa loire hairibasi hauji lokhotliba section tharang sina yarabra amasu manipur hanadagi lereklib anabasing asidagi amuk sandorakpagi sang hengalaktuna masing yam khalakpa aduna third wave oigadabu oirabdi lengaki policy soibadana third wave lakpa oiroidra natragana miyamna section dabagi oigadra hauji positive oibagi sang hanthare hairibasi lengakna mapung fana stage tobagi sang wangna paikhatpagi record ta yumpham oibara natragana miyamna masa masagi anabu yengba lakpada test tawthokta yadabadagi test tawkhibasing adu khaktadagi khongbatpa data dugi masing khaktara covid testing policy amagi makhara akanma khongthangna paikhatpa oiragana ngasi numit uhumni mari nida test tawriba masingi sang yamna nemribasi mapung faba akanma khongthangi testing policy amara board maya yaurakpada covid-19 muna thaiduna thamlaga rajniti tawribra masina asumba oiba tarabadi miyamgi punsi kari oigani
कोविड संदोक थिंगनब लैंगांगनदी SOP सेंबिरी अमदी मदु गांगना सतनब लाउरी अदुबो लैंगांगना पैखतप थबक थौरमसिंगदा SOP थुगाइबगुम तौरीबसी सेक्शनबा फरोइद्रा सेप्टेम्बर अक्टोबर नवेम्बर था अहुम सिगी मनुंग थार्ड वेब लाखबा तारगदी आंगांगसिंगदा नहासिंगदा हेना संदोरकनी हायरगा करिगी स्कूल कॉलेज हांगदोंनब थौरांग पैखतपनो मदुगिदमक ओइथोकपा याब SOP गी मेकानिज्म सेम साब लोइरब्रा अखंग अहे अमदी मियामना यानरबा साइंटिफिक ओइबा SOP गी मेकानिज्म अमा सेमबा तौदना स्कूल कॉलेज हांगदोकलगा तुंगी युम्बिरेल ओइगदोरिबा आंगांगसिंग तुमना मांगहनबा ओइना थोकलोइद्रा मियोइबगी पुंसी कनबा हाइबिसिना अहानबा खोंथांग ओइरोइद्रा एजुकेशन की एकेडमिक कैरियर हाइबिसिदि मतम मतमगी लेसत पैंडेमिक ओइरकपदगी खुदोंचादबबुदि मतम खरा खांगबा ताबनी पैंडेमिक मनुंगी मतम मसिदा हौजिक पाइखलिबा ऑनलाइन क्लास तौबा सिदा खुदोंचादबसिंग खांगदोकलगा हेना अपडेट ओइबा पुलिसी पुथोकफम थोइ थार्ड वेब थेंगनबगिदमक मणिपुर लेंगांगना सेम साबा लोइरि हाइरिबा पुलिसिसिंग मियामगी पुकनिंग लुमना लैनबा लाउथोक्तुना मियामना खंगनफम थोइ पाइखले हाइरिबा थौरांगसिंग अदु थबक ओइना पाइखतपा हौबा यादबरा कोविड की महिक मयामना योमदुना लैरकपा गायबा ओइना थोकलोइद्रा डेल्टा प्लस पु ओइरो नत्रगना अनौबा कोविड की वेरिएंट अमा लाकपा ओइरो मदुगी मणिपुर की मपानगी संगलकपा सोइदनमक ओइफम थोक्तबरा अमसुम मियेंग असिगी मखादा करी सेक्शन थरंग लोखलबगे लाकदोरिबा अनौबा कोविड की वेरिएंट सिंग अदु मणिपुर यौरपतनबगिदमा नेशनल हाईवे जिरी माओमद एयरपोर्ट नसिंग गेट सिंग अमदी अतै अतै मफम क्यादा संगलकपसिंग अकन ममोंग सेक्शन थरंग लौरगा टेस्ट तफम थुई मसी अकन मखोंथांग पेखतपा हौबा याद्रिबरा मणिपुर कोविड पैंडेमिक अहानबा होरप मतमदसु मतंग मतम सादना गेट थिंगहौदबदगी मणिपुर कोविड ना पुमसाई साइखिबा नत्रा मथक थमजरिबा पीपल टास्क फोर्स फॉर कोविड-19 की वहंग ओरिबा वाफम सिंगसी मखाताना मियाम की पुंसी अवाफम तादनब अमदी कंजनबगिदमक हौजिकी ओइरक्लिबा तांगक असिगी ओइना लैंगांगना खना नैनमिनबगी तंजादु मीडिया की खुथांगदगी लौजबने लैंगांगना मियेंग संबियो हाइनस मखाताना फोंदोरक्ली अतोप पाव अमना केरला सही तरगनी थोगी नुपामचा अमा निपा वायरस न सिरे सेंटर की एक्सपर्ट टीम सिंग संगसिंख्रे केरला याम तांग थोप थौदो अमद स्टेट अदुगी कोरिकोट लेबा प्राइवेट हॉस्पिटल अमद सही तरगनी थोगी नुपामचा अमा निपा वायरस इन्फेक्शन लेखिद्रे थौदो अदुग मरी लैनना सेंटर की एक्सपर्ट की टीम अमा मफम अदुर संगसिंख्रे अंगांग अदु प्राइवेट हॉस्पिटल अदुदा हाइरिबा निपा वायरस इन्फेक्शन सिना नारकपदगी हॉस्पिटल अदुदा लाइकत नारकपदगी ngarang लाइखिदबनि हाइरि सेंटर की एक्सपर्ट टीम अदु केरला थुंखिबग लोइना हॉस्पिटल अदुदा सतुना मदुगी सबसाब इन्वेस्टिगेशन सथबा हौख्रे हाइरेनसु पाउसिना मखाताना फोंदोरक्ले पाउसि मखा सथजरपोइन ngasi मणिपुर के कोविड-19 अपडेट म्यामना थमजगी पुना मियोय ngasi मियोय लिसिंग अहुमगा समरिगा मौद्रगा मथोइ नौना मणिपुर कोविड-19 टेस्ट तौखि अदुगा हाइरिबा पुंफम असिदा मियोय सहुमगा कुनगनिथोइ कोविड-19 पॉजिटिव ओइखि हाइरि अदुगा मियोय अनिना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा लैखिद्रे हाइना सुंगसिगी मणिपुर कोविड-19 अपडेट्स न रिपोर्ट तौरि अमसुंग ngasi कोविड-19 पॉजिटिव ओइरखरबा मियोय सिंगसि बिष्णुपुरदगी कुनगमंगा संदेलदगी अहुम स्टामपुरदगी निफुगमरी इम्फाल ईस्टदगी निफुगनिथोइ इम्फाल वेस्टदगी सामा कक्सिंगदगी तरु कमजोंदगी कुनगनिपान कांगपोकपीदगी अमा नोनेदगी कुंथ्रागनिथोइ फेरजोलदगी अमा सेनापतिदगी मरी तमेंगलोंदगी मंगा थौबालदगी तरागा मरी उखुलदगी तरागा तरेने अदुगा पुना मियोय सहुमगा कुनगनिथोइ नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा थेंगनरखैबने अदुगा हाइरिबा पुंफम सिदा लैखिद्रबा कोविड-19 पॉजिटिव ओइबदगी मियोय अनि असिना सुसांपुरदगी मियोय अमनी अदुगा अतोपसिना थौबालदगी मियोय अमनी हाइनसु ngasiगी कोविड-19 अपडेट्स न रिपोर्ट तौना फोंदोरक्ली पाउस लोइसलकपुन अतोप मरुइबा पाउ खरगा म्यामदा थमजगे अहांगबा थर्मोफ्लाश टेफिन बोम निसिंगनबदगी लंबी थिंगलुरे ngase yu pung tararam taba matamda singjongmai police station gi manungsana national highway samagani imphal mure lambi paring gi sarukta Kanchipur da leiba nation showroom gi gate mamangda thermoflash टेफिन ama lairambadagi bom oiraboi ningnaduna lambi thingbagi thapuk sataki flash टेफिन asi imphal west control room gi kangbuna patrolling chatpada thengnarakibane khudakta singjomai police na ASP CID technical da bomb disposal squad tharaknaba khanganki khudakta bomb disposal squad ki kangbu tharaktuna Kanchipur da leiba army ki kangbuna lambi chathok chasin ngahak thinglaga section na thermoflash टेफिन अदु लाउखत्तुना येंगबा मतमना मनुंग होबा सिजनबा याद्रबा थर्मोफ्लाश टेफिन ओइरमबदगी लंबी थिंगबा थादोक्तुना मौसागुम सथोक चसिन तौखी हाइनसु फोंदोरक्ली अतोपा पाव मनमो इलेक्ट्रिक ट्रांसफॉर्मर सेंबिद्रबदि लंबी थिंगबगी खोंजंग संगसिनगदरी
Imphal East District ki manung sana top singkha youth progressive organization Yaripok na konba mafam na miyam da may fanganana ba layriba electric transformer asi thamari suraba fawa MSPDCL gi mari lenaba official sing na sembidana laybadagi miyam na may fangdabagi awaba sauna mayoknare maduna ngasi organization asi yauna mayra paibe amadi laikai gi miyoi kudima saru yaduna mifam ama pangtokre mifam maduna lawkiba warep ki matungina lagliba September 15 fawbagi manungda haidiba nauna silliba electric transformer asi mapung fana semjinduna function tawdrabadi thangnaba numit September 13 tagi Yaripok tagi nongpok kaithil manbi lambi thingbada natana makal makha kyage akan makhongjang sangsilagani haina top singkha youth progressive organization gi secretary general ngasi press ta thadorokpa serolaman su makhatana phongdorakri do hausikui di myam paus matang sa lusin jarage masum pathok sagi bla so kiba lan kiba yaur simyam nga pigani matam gi atop marui bi paus sing myam update pi jarake ngamina ki si haina su channel sigi mekedi gi thamjari and thank you.